Neli ning oi-ong ni pirthe lo. Kamatha kesung le ke-ong. Kabudi jutdetlo. Ne pisi matha nangpo. Ne matha un-edetlo. Bruh. Cuma lo ko nang eh? Ko ning oi varet lo. Ning oi mangdet. Ne lang lang heko dei. Alang ke nang jat ta nang chini thai pone kedam lo. Pi arleng lo lagi jo. Pirthe ta dodun sung-ong, asontin ta jut-et akrong. Hemrit le kave pen ne, asontin tangka poisa kave akesung akrong. Nening chethe athai ave, ne sopirbi angbong. Konatsi dojilang ne labangso apirthe angbong. Dodelo, dodelo ne bangso apirthe angbong. Ai, ko ko. Lason avi tiko, dak si kiam na inglong adip. Da, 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 ne angton alam ne nangkethan thai ko. Da, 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 ne adak nangjapon po da. Koko, nangsi thi ho. Angton alam chini thai lo bo nang dadak ho. Chinine ko, porhi chot ke, dak alam chot ke. Hai ko, mo ne nangthan po, nangthan pame po. Kali ko, thalang non chethan nang ho. Aho mata than tha ko, kopi ra nang kesung le na-an. Akesung alam me lapulo tiko. Ne pirthe along kesung ke. Bang ikaningje tot, hem isi tame, ichor pen, irup pen, ipiso, iso, angton ha ipi ipo donrap atum phong iphan monit nanghok he, lapen phong iphan ken aphai nanghisap se, aman ke pirthe kedodun ason ongpik, ining ke-oi he, angdeng ongpik lasi ne. Lason kedo tiko yok ta. Ne ta lason lo, ne dede nang dede yok ta lason. Lasi adi un-an ke, ning chepaningding, ning chepangtak pu he. Sok avedet, tangka avedet, seta ning chepangtang pen kedo nai. Lasi lo ko, itum banghini chepiri bom na. Na lo ko, nang nangkethan ta ji ta ji mesen. To lasi laso alam arjan, mate masapso vek alam arjan sitame nelitum kasonse pon, nangtum jongsi langmesen pulote, nelitum aphan subscriber nangpi tha, lapen like, comment nangpi tha. Athe nelitum labangso alam arjan kasonse lake, monit atum akesung pen kosonsi chepaningdingji ma pu aphansi nelitum sonse lo, lasi suri suri akardom nangtum aphan pajirlo, kelang lapen nangtum labangso alam arjan, karju kapater le apot kardom.